아니 드리 진로라 평균 상마라 다시 들려시오 다디 도지링제 안저 롭테 토카네 드리 진라 티야이 This is the view from the terrace of our school. So okay, so today we are going to learn with vowel Naro on top of the consonant followed by suffix na. अगाडिको माथि नारो छ पछाडि सफिक्स ना छ त्यतिखेर कसरी उच्चारण गर्ने त छिन्चुक ना चे मिङसिला नारो यो ना रताङ खण्डेस त्योङगुगि यो मे त्रिङ लोप्छेन दिदी सो का नारो को ना. As I was saying, we have umlauts like in French and German. So this is one of them. Ka, naro, ko, na. Actually, it should be kon, but we say ka, naro, ko, na, kun, en, ka, naro, ko, na, kun. Ka, naro, ko, na, kun. Ga, naro, go, na, gun. Sa, nyatak, nya. Nya, naro, nyo, na, nyen. Ta, naro, to, na, dun. Ta, naro, to, na, tun. Ka, ratak, ta. Ta, naro, to, na, dun. Sa, katak, ka. Ka, yatak, kya. Kya, naro, kyo, na, ken. La, jatak, ja. Ja, naro, jo. Na, jen. La, jatak, ja. Ja, naro, jo. Na, jen. Nya, naro, nyo, na, nyen. So you see some letters. It doesn't necessarily mean that it is a word or a part of a word or a syllable of a word. What I want you to learn is if you have na as a suffix and vowel naro added to the consonant, in such cases, how should we pronounce it? That is what we are learning today. So, ka, naro, ko, na, kun. Ka, naro, ko, na, kun. Ga, naro, go, na, gun. English-speaking students and Nepali-speaking students will have some difficulty pronouncing them correctly. But with practice, you can pronounce it correctly. Sa, nyata, nya. Nya, naro, nyo. Na, nyen. Ta, naro, to. Na, ten. Ta, naro, to. Na, ten. Ka, ratak, ta. Ta, naro, to. Na, ten. Sa,
kata ka, ka yatak kya, kya naro kyo, na kyen, la jatak ja, ja naro jo, na jen, nya naro nyo, na nyen. Thaga nangchi tesiri nai similarly sa tatak ta, ta naro to, na ten. Ten is a verb to show. Show me the monastery. Show. Tha naro to, na ten. Da naro do, na den. Sa natak na, na naro no, na nen. If we add superscript na, sa on top of na, it raises the tone. Sa natak na, na naro no, na nen. Pa naro po, na pen. Ba naro bo, na pen. Ba yatak ja, ja naro jo, na jen. Ba latak la, la naro lo, na len. Sa matak ma, ma yatak nya. Sa matak ma, ma yatak nya. Nya naro nyo, na nyen. Sa mata ma yata nya. Nya naro nyo, na nyen. Tsa naro tso, na zen. Tsa naro tso, na chen. Sha naro sho, na shen. Sa naro so, na sen. Ha naro o, na wen. Ya naro yo, na yen. Ya naro yo, na yen. Ra naro ro, na ren. Ra naro ro, na ren. La naro lo, na len. Sa naro so, na sen. Ba latak la, la naro lo, na len. Ka yatak kya, kya naro kyo, na kyen. Sa gatak ga, ga ratak da. Da naro do, na den. Sa gata ga, garata da. Da naro do, na den. Ka yata kya, kya naro kyo, na kyen. Ga yatak gya, gya naro gyo, na gen. These are review from the classes from yesterday and the day before. Sa kata ka, ka shapchu ku, la kul. Ka shapchu ku, na kun. Na sa ne. Every time you see sa as suffix, add a sound to the consonant. Na sa ne
la, sa, le, da, da. If you see suffix da as suffix, add a sound to the consonant. Da, da, de. Na, da, ne. Pa, sa, pe, like na, sa, ne, la, sa, le, pa, sa, pe. Sa, ra, tak, sa, suffix sa adds a sound to the consonant and whatever is added to it. Sa, ra, tak, sa, se, sa, la, tak, da, sa, de. This is the only exception. Sa, la, tak, da. Sa, la, tak, da, sa, de. Sa, nga, tak, nga, sa, nge. Sa, na, tak, na, sa, ne. Ra, na, tak, na, sa, ne. Sa, ka, tak, ka, da, ke. Nga, sa, nge. Every time you see suffix sa, add a sound to the consonant. Ba, ya, tak, ja, sa, je. Ga, la, tak, la, sa, le. Sa, ta, tak, ta, na, ten. Okay, you can spell after me. Ka, na, ro, ko, na, kun. Ka, na, ro, ko, na, kun. Ga, na, ro, go, na, gun. Sa, nya, tak, nya, na, ro, nyo, na, nyen. Ta, na, ro, to, na, ten. Ta, na, ro, to, na, ten. Ka, ra, tak, ta, na, ro, to, na, ten. Sa, ka, tak, ka, ya, tak, kya, na, ro, kyo, na, kyun. La, ja, tak, ja, na, ro, cho, na, jun. Nya, na, ro, nyo, na, nyun. Sa, ta, tak, ta, na, ro, to, na, tun. Ta, na, ro, to, na, tun. Da, na, ro, do, na, dun. Sa, na, tak, na, ro, no, na, nun. Pa, na, ro, po, na, pun. Ba, na, ro, bo, na, bun. Ba, ya, tak, ja, na, ro, jo, na, jun. Ba, la, tak, la, na, ro, lo, na, lun. Sa, ma, tak, ma, ya, tak, nya, na, ro, nyo, na, nyun. Ca, na, ro, cho, na, chun. Ca, na, ro, cho, na, chun. Sha, na, ro, sho, na, shun. Sa, na, ro, so, na, sun. A, na, ro, ho, na, hun. Ya, na, ro, yo, na, yun. Ra, na, ro, na, run. La, na, ro, lo, na, lun. Sa, na, ro, so, na, sun. Ba, la, ta, la, na, ro, lo, na, lun. Ka, ya, ta, kya, na, ro, kyo, na, kyun. Sa, ga, ta, ga, ra, ta, da, na, ro, do, na, dun. Ka, ya, ta, kya, na, ro, kyo, na, kyun. Ga, ya, ta, kya, na, ro, kyo, na, kyun. Sa, ka, ta, ka, shep, chu, ku, la, kul. Ka, shep, chu, ku, na, kun. Na, sa, ne, la, sa, le. Da, de. Na, da, ne. Pa, sa, pe. Sa, ra, ta, sa, se. Sa, la, ta, da, sa, de. Sa, nga, ta, nga, sa, nge. Sa, na, ta, na, sa, ne.
Ra nata na sa ne, sa kata ka da ke, nga sa nge, ba yata ja sa che, ga lata la sa le, sa ta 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 na ten. So this is Darjeeling, and I'm teaching from the terrace of our school. So thank you very much for coming to the class. I hope you enjoyed learning Tibetan. Have a good day.